tangghâl 4. Tangghâl 7 bulân 8, Sang Nabbhi. Dhâri grup Tali Sakti, akar jâ', akar jâ'. Mon sè mèsna mo tangghâl 19. Bulân 8, bilâ dâpa' ka bâktona, tarètan Sang Nabbhi, mat hawi ètoranna lo, sè molja. Mon sè mèsna mo tangghâl 19. Bulânna padâ bulân 8, dhâsi mendhângè jumlir kènè. Sahriwa nèko pon ngèrèm. Sè èkoca' dhâri grup baru jadi. Pancasakti Sugeng Rau Rusmawi. Calon karja. Ka Sang Nabbhi sè akarja. Bâdâ Laskar Empat Putra, andi' grup Tali Sakti. Karyawan Empat Putra Rau Rusmawi Pancasakti. Ajhânjhi èpatèbâ, karè robâna Tali Sakti, peddhâng bhâi Pancasakti. Ye, ye. Sakalangkong Laskar Karyawan. Bungana Ka' Mat Awi, sabâlâ sè tadâ' padâ. Ye. Mon sè Sang Nabbhi idâ kendhâl, nangghâ'â putri sastria, sè mèsna mo Bunga Family. Aida Family. Kalèro ngoca', kalèro ngoca', maaf. Padâ family, padâ dhâri lao'. Sami-sami. Bunga Family tanto bâdâ è Padângdângan. Nèko Rusmawi, ma' ampon ngèrèm. Èstona orèng akanca. Tapè polè wa' Rusmawi padâ ngèrèm. Tali Sakti persatuan. Nyabâkan bidhângan kalangkowanna mèsna mo kalangkowanna Sang Nabbhi. Bilâ Sahriwa dhâri Puntenang, Laskar Baru Jadi. Oh, jâ. Napè polè wa' Ka' Misna mo? Heeh. Ghâruwa jhughân akarjâ. 19 lan 8. Daripada, oh, ma' tekka. Langkong, ya, Mo.